Цӕгат Ирыстоны ӕйчыты кондад фӕфылдӕр 17 милуан бӕрц. Хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министрады нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй профилон къабазы куыст адарддӕр уыдзӕн. Скӕндзысты уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ ӕйчыты кондады райрӕзтӕн. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ мӕргъты бӕрц у 836 мины, уыимӕ 157 мин къуырттон карчы. Фӕнысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕйчыты кондады рӕзт Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ азмӕ рауад 90 ӕнӕхъӕнмӕ иу дӕсӕм хай процент. Производство яиц в республике это один из наболевших. Фарон ӕйчыты кондад республикӕ уыд тыхстагдӕр фарстатӕй иу, уымӕн ӕмӕ пълан сӕххӕст кӕнынӕй рӕстӕг уыйас нал уыд, фӕлӕ уӕддӕр азы кӕронмӕ уыцы хъуыддаг нӕ къухы бафтыд ӕмӕ цӕрджыты домӕнтӕм гӕсгӕ сси 37 процентӕй фылдӕр. Ис нӕм цыппар куыстуаты, товарон аик уадзыны куыст чи кӕны, ахӕмтӕ. Иу куыстуат у ног арӕзт, ӕрбынат кодта Бирӕгъзӕнджы, абоны бонмӕ йӕ куыст нӕма райдыдта. Иннӕ азмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн бындурон ивддзинӕдтӕ, сӕхгӕндзыстӕм 48 проценты. Уымӕ гӕсгӕ иу азмӕ ӕйчыты кондад 2 милуаны бӕрц уыдзӕн базарады.